I posljedno ljuda sran, kao što vidite, danas igramo GTA San Andreas na serveru San Marino. Prije početka videa moramo da pogledamo Rangov omiljeni sajt. I šalim se ljudi, naravno, nisam dotle lud. Znači, kao što vidite, ja sam član Kerusne, kako se ovdje, tačnije FBI-a, članovi, ili kako to ide, member, tako, kako ne, aha, evo ga, jest. Ja sam vam, oj jebo mater, ja sam prezadnji, šta smo mi prvi dan po ID-u, jel? Da, jest, tačno sam rekao. Rank 1 jebo mater, ja zadnji, ajmo duty. Ja ID 230 do 200, dobro, ajde. Idemo PD oprema, deal, idemo malo kalaša, dosta će nam biti 500 metaka. Dosta. I dalje još nam deala malo. Znači ljudi, šta danas radimo na serveru San Marino, kao što vidite. Ima li velova? Ima 62. Aj ulaz. Uđi. Neće. Jebo mater. Vidiš, ovaj oće. Tamo je sigurno Vlotsk ili kako već ide. Komanda jeb mater. Pali balen. Eto. Svjetlo vam se inače pali na 2. Hvala Bura što se stvorio garažu. Ršu pičku mater. Nek ajme. Znači ljudi, ja malo prikrenuo da snimam, jebote, ja vam učio, pošto ja idem u školu već jednu sedmicu, sutra, da, ponedjeljak je sutra i sutra je druga. I tamo one taj krećute vi, valjda, zavisi okle ste i vi. Krenuo ti ja snimat, tačnije ja učio ti ja naučio, ajde, nisam naučio, ali ajde, rećemo da sam naučio. Sjedim ti ja za komp, upalim ti ja komp. Ja na TeamSpeak se konektujem, vidim svi po kanalima, ljepota. Uđem ja dolje, kažem Pajsar, ode ja snimat, mislio sam šta ćemo, ode ja snimat. Dobro, pošto imam Gohan Son, tačnije on radi sa mnom na mom YouTube kanalu, ali on ne snima, on radi joj, aj mate, ostao mi auto u rudniku, puh, ajem po njega. Ima Gohan tako sa mnom, mi tu zajedno radimo, sad zajebavamo se. I rekao ode ja snimat. I na kraju, ja sjedim, on me ništa nije rekao da je server zaključan. Ja sjedim, server zaključan, evo vam slike ću ovdje okrčiti. Jebo ja sebe, šta će sad, ništa. Odu se ja kupet, okupam se ja se vratim server zaključan, šega. Sjedaj i, evo vidite, krenuo sam snimiti logično. Sad narode, šta ono bog te jebo? Šta ovo nemam blagi veze. Hajde dobro svijedu. Aj mi da mi pokupimo moj auto, sad je on vam u rudniku. Inače šega rudnik nije više onaj standardni tamo u pički materni. Tamo u drugom gradu već je. Ovdje izmapan. Jebo ja mater. Oj, rukvaš. Nemoj crć, molim te, jebo ti. Gdje mi auto bog te jebo? Aj. Velok, a ne. Lociraj. Oj, mati. Kako ću sad, aha da imam VIP-a pa mogu ti oni fiksat auto. Šega. Ajde ubacio, jebo mater, ubacio sam hidraulika, ali to nisam ćeo, ali ne veze. Narod, Rango je zaboravio gdje je auto, jebo ja mati. Gdje sam ga parkirao? Da nisam kod kosačice. Ajmo vidjeti kod kosača. Ja ne znam, boga mi gdje sam ja to parkirao. Sad ti mene, ne znam šta ja ne znam gdje sam parkirao. Ajmo se mi portat, jarane. Banka. Vamo inače kosač travuljne u Glin Park ili kako se već zove, šta ja znam. Tu je uglavnom kosač trave ko na svakom serveru. Jebo mater, gdje sam parkirao auto? Jesam li ovdje? Nisam ni ovdje. Aj mati moja, pa gdje mi je auto? Gdje sam ja ostavio auto, jebo ja sebe? Majko moja mila. Ne mogu se sjeti gotovo. Ajmo, nije to jebote, kako se locira auto? Jebem ti sunce.
131 GPS. Jebem ti sumpar. Uneste i ti lokacije. Pa neću lokaciju, Bog te, meni treba auto. Joj, šabanluka, brate mili. Pa gdje je Rango ostavio auto, Bog te, kad se ja ne mogu sjetiti. Vidi ovo, majke ti mili. U Rudniku sam ga bio ostavio. Kad sam bio tamo radio. Pošto sam ja taj posao napustio, ja sam njega neđe nabio. Drugo. Ali sad, gdje sam ja njega parkirao? Ja ne znam. Jebao ja sebe, gdje sam ga nabio? Gore kod kuće nije. U Rudniku nije. A jebote svijeta zemlje. Pa narode, pomagajte, Bog te. Ako vidite iđe, ostavit ću vam sliku ovdje mog banšija. Ako ga vidite neđe, pišite Rangu, inače zovem se na serveru Rango Son. Telefonski moj broj je, sačekajte, stac. Evo moj telefonski broj 687-718. Pišite mi, zovite me, šta ja znam. A gdje sam nabio auto, Bog te mazu? Vozila respavnata, hajme vidite. Aj jebote, aj mi nas, kak se locira vozilo. Ha, kak se locira vozilo, tako. Jebo mater, deba gohani. Puj jebote sumpar. Sad će reći stižim, evo vidjet ćete sad ako mi jedan helper odgovori. A Bog ti pomogu, pa gdje sam ga nabio? Mati moja, gdje sam parkirao? Joj, šta je ovo, jebe me svašta danas. Gdje ga nabi, jebe mu majku. I bamši, i auto, i sve. Pa deba odgovor, suporter, nemoj me nervirat, jebe. Alajko, šta me jebeš ovo? Ajmo preko mosta, joj, pa gdje sam ga nabu? Ovo šega što se odradili, inače most. Ja sam tu stalno letio tam pa se izvrto prevrto. Ja ne znam ko ono, izvinjavam, žao mi što sam ga pokupio. Jebim ti samp i sve više ti jebem, pa gdje mi je auto? The help, to šega. The help. The info, jebem ti info. Prodati sell tu, the color, jeboti Bog. The find, jebote. Sad gledaj, nemam GPS u autu. Jebote. Jedan. Gdje je materijum vozilo? Aj ba nemoj me bava da je u Rudniku. Kako u Rudnik? Sad sam bio, nije ga bilo. Materijum. Ha jebote, svašta švid. A jesam prvo vozač materijum. Ajmo u Rudnik i opet tražit auto, ako sad ne bude ja ne znam šta ću. GPS pokazuje da je tamo, a sad jebo ga konja ako ne bude. I GPS i sve. Tačno, stvarno sam ga parkirao zadnji. A sad se ja ne sjećam gdje sam ja išao sa njim. Počeo sam od Rudnika do Kosača. Ja sam njega nisam parkirao koliko je izgleda. I sad gledajte kad ga ne bude. Evo sad ćete vidjeti ovo. Aje, boja sebe, ja sam srećan. Vidite ovo. Vidite li vi ovo? Jebim ti! Joj, mati, nestalo mi vozilo. Haj me jebeš. Dolje ja me silazio sa Sultanom, tako da će ja njega ostaviti ovdje. Pa da vidimo kako bi ja mogu dodalje da siđem. Hajme, joj, mati moja. Bani hop. Dobro je. Preživio Rango. Pičku. Vidi ovo, materi. Upalo mi vozilo u Rudnik. A jebote, jebim te. Oj, mati moja. Pa svašta šviditi, materi mi mili. Da mi je vozilo upalo u Rudnik, nikad vjerovo ne bi. Boga mi milo. A jebo ja sebe. Šega, malo prije sam bio u Rudnik i nisam si išao da provjerim. Jebote, zemlje. Kako će ovo sad išćerat odavde? Evo lift, aj sad ćemo se pokušat naguzit na lift. Ako ne uspijem jebal smo nježu hidrolika da ga nošteti. Ovako. Jebo ja malo.
Joj, mati moja, šta je? Mo nema teoretski da ja ovo sad išćeram bez oštećenja. Aj sulj sam ostavio, joj mat, vidio sam ostavio sulj. Jebote, oj mat. Teba, haj nose sulj odatle. Dobro išćero banšio, joj mat. Ne, nitra. Jebote, koji. Ovako. Tjum, nitro. Idemo brdo. Rango naš auto, jebote. Nemoj mi, ba. Ovako. Juj. A je šega buraz, našao sam auto koji je upalo u rudnik, je pojama. Da ne bi Fincu jarane, ja ne znam šta bi. Ko sam ja došao s ovom? Ovdanima, dakle, popriku, ja sam to preko njiva skriječio i poprinjenčio. Ja rekao, na početku epizode ode ja vatati ove vantade, ali ništa od toga, da se zabav tražeći auto. Tako da idem ja ostaviti auto do tuđe, do Kilo, tačno. Dobro sam rekao, Kila se zove, Kila car, inače Kilo, kod Kilne kuće, kad izgovorim jebim Boga. Da, kod Kilne kuće idemo ostaviti auto, parkiramo i nemam blagi vezu, vidjet ćemo šta ćemo dalje. Ovako. Šega je što San Marino inače radio Global Resta i prošli mod je po mom mišljenju bio mnogo jači. Posjeća me na stari mod od Balkan Elite na kojem sam ja igrao, pošto tako ti neki sistemi su bili stvarno slični šta ja znam. Ovako da fiksamo auto. Ti sistemi su bili nekako slični i stalno me posjećalo na Elitezov mod. I sad ovaj novi je skroz nešto kontra, ovaj me posjeća na Ekstazije ili na Ghetto. Znači imam tako neke osjećaje kod igram na tim serverima. A kad na starom San Marino modu sam imao osjećaj kod igram na mom prvom sam serveru Elitezu. Šega Balkan Elitez još nikad neće to vrti, ali ga jebio. Deba, nemoj me baviti, ti spam jeboti, bogođe. Jebi ga, šta se može. To bilo to za ovu epizodu, vidimo se vrlo skoro. Ako vam se svidjela, ostavite like, share, subscribe, komentar, šta ja znam šta već više možete. Šta god da možete ostaviti, uradite to i vidimo se u idućem videu. Ćao. I da napomenem, pozdrav za Nermin Vlogs, koji mi komentariše svaki put video i koji ga lajka. Tako da se vidimo vrlo skoro, ćao.